Number three. Number four. Number eight. Wah. Kaniak apa ya? Bos keropok tu lah. Iyo. Kenapa dia ni? Tak marah dia. Ah, tu lalu di nawa urang dulu tu lah. Nyo kamari ko ah. Wah. Wah. Ka dalam puncak tu, yo. Bak warna saranjang ni. Itu yang tadi juga, Nanda. Anjing ado rusak, mari saranjang dibuang dah lah. Sepedonyo sembarang lah tu tadi. Licin lah. Licin lah. Ado lapan anjiang den deh.